Mohuya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs. Dumelle ko dumeditse sabateng sena se setle sa morena. Me ke hoa madume lebitso la ka ke Kwantlane Molefi. Ke taba sefolong sena lebitso la moifo wa haeso Ntate Thapelo Letete, Ntate Seiso Mokoriti, Ntate Moribe Lethapa. Me sabateng sena re tla fumana bohobe ba bophelo bo gojwa ke Ntate Nkosinathi Miya. Me ntle le hore tle ke senye nako ke tla mo etsetsa thapelo mme bena o se a thakgwa le tsona. Empa he hopola hore iqepheng lane la rona la Facebook, kanaleng ya rona ya YouTube, hopola hore o nwa khele dipotso mono haebane dipotso di le teng tse akaretsang kapa tse tla amana le thero ena, hape le dikopo tsa thapelo. Ha re etseng thapelo. Ntate ya mosaleng haelo dimong morena le moluki wa rona re leboa ka mpho ya bophelo tsatsing lena le halalelang la hao modimo wa rona. Re kopa tshwarelo ya dibe ntate hobane mohau wa hao ke ona fela bophelo ba rona. Mosebetsi ke ona o tlo etswa ke mohlanka wa hao eo o dulang o mo sebedisa ka mehla le matsatsi modimo wa rona. Ke a rapela motsotsong wa jwale hore o be le yena ntate, ke motho wa nama le madi ya nang le mefokolo ya hae, empa modimo wa rona itlotise ka yena motsotsong wa jwale hore ba bangata ba tle ba o tsebe ka lebaka la polelo tsa hae motsotsong wa jwale. Re a kopa, re a rapela lebitsong le letle le leholo la moluki Jesu. Amen. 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 Ntate ke kopa he o tlo o hoe madume ho babuhi ba Sesotho Sermons and Programs, o so bile o tswela pele o gagata ka mosebetsi wa hao morena be le wena. Ke a leboha Ntate Molefi, ke a leboha. Ke dumedisa kaofela babuhi ba Sesotho Sermons ba keneng le rona sa bateng ena bakeng sa ho tla utlwa lentswe la morena letsatsing la kajeno, ho utlwa rena e be na o go tshwaretse difeng tsatsing la kajeno, mme ke tlotla e kgolo hore be rile ra fuwa monyetla o tjena tsatsing lena hape jwalo ka re le ne ra fuwa mehleng ya ho feta, mme ra nna ra sebetsa hantle ka makgethe le lona. Mme ke a tshepa letsatsing la kajeno e tla nne be ka mokgwa o tshwanang. Jwalo ka ha se a di beile Ntate Molefi, ke lakatsa hore ke ho lona sabate hlonolofetseng ho lona bohle ba keneng le rona tsatsing la kajeno. Sehloho sa rona jwalo ka se ile sa bewa ke se buang fela ka ditaba tsa lerato. Tsatsing la kajeno re tlo bua ka lerato ka moo le leng ka teng, re tlo bua ka ditaba tse amanang le batho ba ratanang. Mme ditemana tseo re tlang ho di bala kapo re re moo thero ya rona e itshetlehileng hona teng ke temaneng eno ya sefela sa Solomone, kgaolo ke ya bobedi, temana ke ya 16. Ke buka e leng re hangata ha e ke be sebediswe haholo jwang ke baruti ba bangata, batho ba bangata ha ba e thahaselle ba re e batla e beha ditaba ka tsela e nngwe e itseng. Empa ha o nyakurela ditaba tsa yona buka yona ena, o badisisa mmoko o teng ka ho tsona, o thola hore Solomone nakong eo a neng a ngola ditaba tsena o ne a di ngola a shebile ditaba ka tsela e nngwe e itseng, a na le tshusumetso e nngwe e itseng ya lakatsang hore a ka fetisa ditaba ka yona. O di fetisa ka tsela ya lerato, mme tsatsing la kajeno sabateng ena moo re keneng kgweding kapo jwalo ka lefatshe le tjho ke kgwedi ya basadi, empa hape ra tseba hore ke kgwedi yeno e etelletseng pele kgwedi ya ho qetela ya selemo sa Sejuta e bitswang kgwedi ya Elul, eo ka yona ka morao ho yona ho hlahang mekete e meholo ka ho fetisisa, mokete wa dipheko le mokete o mong hape le wa tetso ya ditrompeta. Ke kgwedi e etelletseng pele nako ya kahlolo, ke kgwedi yona ena hape eo ka yona moprofeta a bitswang Ezekiel a ileng a fumana tse ding tsa dipono tsa hae tse matla ka tsela e kgethehileng. Ke kgweding yona ena
mo Ezekiele kgaolo ya bo robedi ho isa kgaolong yeno ya 11 a ngotseng a fumana dipono ka yona. Ke kgwedi e batlang e le mahlonoko ebile e kopantseng le monyaka ka gare ho yona. Tsatsing la kajeno ha o fihla o badisisa ditaba tseo re tlo tla re kena ho tsona, di bua ka motho yeo e leng hore o bua a ikotla sefuba ka moratuwa wa hae. Temana 16 ha re bala nna le wena e tla re moratuwa wa ka ke wa ka, nna ke wa hae. O fudisa mohlape wa hae, o fudisa mehala ditweng. Moratuwa wa ka seruisa ke wa ka, o toboketsa taba le nna ke wa hae. Sena se re ho rona enwa ya buang o inehelletse moratuwa wa hae, mme moratuwa ka tsela e tshwanang le yena o inehelletse yena. Ke ketsetsano, bana ba nehelane ka bo bona ho mong. Moratuwa enwa o inehetse moratuwa wa hae, moratuwa wa hae le yena o inehetse ho yena. Ketsetsano mo re bonang ka kotloloho hore ha re bala ka re hopola hore na ka setho ha re bua ka lenyalo nakong mohlomong ka mokgwa ona wa lenyalo o bitswang wa tshubediso, e re ha mohlankana he a se a ya shubedisa thwetsana eno, a se a isitse lapeng ha bo yona, o tla romellwa monna wa pere a ye ha bo ngwananyana. Teng ha fihla o tla ba bolella hore ha le batla moradi wa lona le e batlela hanyeo. Ke teng moo he re tlang ho tseba hore enwa ngwananyana o se a nehelane ka boyena kae mane, mme o se a ikarabella teng. Mona re bona hore enwa ya buang o re moratuwa wa ka ke wa ka, nna ke wa hae, ke ikarabella mola le yelwa o ikarabella kae ho nna. Taba tseo re qetang ho di bala, tseo re qetang ho di shebisisa, di bua ka motho, di bua ka setjhaba sa Israele ha se bua se tobane le Modimo. Se re Modimo enwa ke moratuwa wa ka, ba mo ruile ha bontshe thuo ka kotloloho. Moratuwa enwa ke wa ka, Modimo enwa ke wa ka, nna ke wa hae, ke setjhaba sa hae. Hobane nna le yena re na le tumellano, re na le selekane. Selekane seo re nang le sona ke a hore pelo ya ka ke inehela yena, yena o nehelane ka yena ho nna. Sena seo re se butlwang, seo re se mamelang tabeng tsena kaofela, seo Solomone a lekang ho re fa sona kapo a re hlakisetsang sona, ke sa hore setjhaba sena se ipitsang ka Modimo se ikarabella ho yena, mme ha le se batla le se batle ho Modimo. Ha le batla Modimo le mmatle setjhabeng sena, hobane ke yona a reng ke bona lesedi la lefatshe. Ka yena Abrahama le ditloholo tsa hae, ditjhaba tsohle tsa lefatshe di tla hlonolofalla ho yena. Tjhaba tsohle tsa lefatshe di tla kgomarellana le tsona, mme di tla hokana le Modimo ka yena. Ke ka lebaka leno ha re fihla testamenteng e ntjha re badisisa ditaba tsa rona ka moo leng ka teng, re fumana Paulos ha pholletsa a haola le metse le metsana, a ya kena ka hare ho dinaha tsa baditjhaba. O banka jwalo a ba tlisa a re bana ba lo matahangwa ha mmoho le ntlo ya Israele ha o fihla bukeng ya Baroma kgaolo ya 3, bukeng ya Baroma kgaolo ya 11 moo teng maalang ditaba a lahla malepe hona teng a bontsha hore ona ke mohlware wa naheng o nkileng wa tla kgometswa mohlwareng wa hae. Mme mohlware ona wa naheng ha o batla manoni a manete, e ka gona o nkuwe o tliswe mohlwareng wa hae o tlo kgogametswa teng. Ha o batla manoni a nnete tloho mona. Mme sena re se bona ka lebaka lena moo kileng ka bontsha taba ya buka ya Ezekiele kgaolo ya 2 ho isa kgaolong ya 11 moo Ezekiele a buang dipono kgweding yona ena eo re leng ho yona. O fre e ne le ka tsatsi la 5 la kgwedi yona eno ha a fuwa dipono. Moprista eno ya bitswang Ezekiele nakong yena ya fuwang dipono, o fuwa dipono tse bontshang boemo ba Israele nakong eno pele ho ha teng pele kgetlo la pele.
o bona bokgopo bo leng teng ka hare ho setjhaba sa habo o re jwale ha fihla kgaolong ya borobong lona bana beso se etsahalang ka hare ho lona ka bona ho hlaha banna ba tshiletseng ba hlaha nqa ya botjhabela ha ga bona ho ne ho le teng monna ya neng a nkile lenaka la mongodi lehlakoreng la hae a kena mme ya re ha a kena teng hwa thwe ho yena tsamaya o pholletse ka mose ka dikou tsa Jerusalema o tshwae bohle ba fielwang bohle ba memetsang ka baka la manyala a etsahalang ka hare ho motse wa Jerusalema Judia. Sena se re ho rona nakong eno Ezekiel a bontshwang ditaba tsena ke nako eo bokgopo be seng e le tlwae bo juwe tlwae ka hare ho lefatshe la Judia ka hare ho lefatshe la Israele. Moloko o neng ile ka hodimo ya leshome kaofela ya nkuwa yohle ya qhala ka ngwa ka lebaka la bokgopo bo neng bo le teng ka hare ho ntlo ya Juda le ntlo ya Israele. Sena sa re beha boemong bo e leng hore re qetella re bona ba hulehua ba nkuwa ba ya Babilona ba hulehua ba nkuwa ba kgelwa naheng e mpe le dibakeng tse tletseng ho fihlela dipheletsong tsa lefatshe dikoung tsohle tsa lefatshe moo ba ileng ba qhalanyetswa teng empa le boemong bona bono ha o fihla kgaolong ya 11 o re Modimo ha bua le sona setjhaba sona sena o re bao ke ba qhalakantseng ke tla boela ke ba late ke ba kontetse hohle moo ba leng teng dikoung hukung mapatlelong hohle moo ba leng teng ke tla banka ke tla ba busetsa hae moo ba tlamehang ho ba be hona teng. O re moratuwa wa ka ke wa ka nna ke wa hae pelo ya motho ke ntho e thata pelo ya mohlolohadi ke ntho e thata ho hapa ke ka boima pelo ya monna ya lahletsweng ke moratuwa hae ho thata hore o ka e hapa hobane o na le maiphihlelo a makatsang maiphihlelo a boima ha hore o ile a lahlelwa ke moratuwa wa hae o setse le bana ba inotshi nakong eno seo ka se etsang hore o tlo hape pelo ya hae e ka kgona o iketsetse molemo rata mabana rata bana ba hae mme ha o entse jwalo o ratile bana ba hae mantswe a Sesotho a re se rata ngwana ke se rata mmasona ha ratile bana o tla ha ba sheba pelo ya hae e tla qhibidiya e nke yenwa le yena ya ratang bana baka ke tla mo rata ha mmoho le bona a teng mantswe ao ke a ratang eo ke ileng ka kopana le ona dibaesekopong tse ding tsa hore ke di shebelle monna e mong ya neng a bitswa William Forrester o ye a bile motswalle wa mohlankanyana eno o ya fihle ho yena a thusana mono a thuswa ka ho ngola Senyesemane qetellong ya letsatsi ya re mohlankana ha se a nkile tse ding tsa ditokomane tseo ba neng ba dumellane ho harino ba tsa tswa ka ntlong eno a di nka a di sa tlhodisanong sekolong ya re ha sekolong mane se ba hlokometse hore jwale yena o sa ntse botlhoko tsebe ba ho nka ditaba tseo e seng tsa hae ya di hlahisa kwano ka sehloho se qopiditsweng mosebetsing ya mang a bellwa ka thoko tsatsi la fihla le monate tsatsi le bohlonoko leo yena a neng a sitwa hore a ka ema le ba bang ka go tlhodisano monna yenwa eo ne le motswalle wa hae ya bitswang William Forrester o ye a fihle a tlo tla bala mantswe a dingolwa tsa mohlankanyana yenwa tse sale di sala tlong ya hae moo ha ngola mohlankanyana eno ngotse mantswe a ileng a balwa ke Forrester a re ho lahlehelwa ke lelapa hore qosa ho fumana lelapa hangata ha se lelapa le leng la borona ka madi empa ke bao e ka bang ba borona ka madi mantswe ana ha re a matanya le taba ena a re ho rona mohlware o neng o le wa hole o neng ile mohlware wa naheng baditjhaba mohlware wa naheng ha fela ba ka ikutlwa bana le lerato la ho ba karolo ya lelapa lena e ka kgona le bona ba tle ba imatahanye ba fetoe bao e neng e se ba lelapa lena ka madi ba fetoe karolo ya lona ha se fela beo e leng ba madi empa le bao e seng ba madi ka ba karolo ya lelapa lena ore monna yenwa Solomon moratuwa wa ka ke wa ka menna ke wa moratuwa wa ka seruisa ke ketsetsano eo re bonang
pulelong tsena tseo Solomon a di behang ka boqhetseke le bo kgabane bo makatsang. O ya re monna a bitswang Beko Moziwa le Thuli ha bina a re moratuwa wa ka le ha o ka ba wa lo tlola meqomo kwana Gauteng, le ha o ka ba wa ratana le bo mang bo semmanyawanyane kwana Gauteng, tseba o se ke wa ntebala ke ntse ke le teng mona ke wa hao. Setjhaba sa Israele ile a ba moratuwa wa haeneng. Polelo ka potso e ka tla ya hore ke neng setjhaba sena ile a ba sa hae, ke neng ile a ba moratuwa wa sona, mme sona ya e ba moratuwa ho yena. Ha re bala bukeng ya Exoda re fumana kgaolo ya 18 le ya 19 le ya 20 di re difaketsalo ileng ya etsahala mono lefelleng la Horebe, lefelleng leno mono thabeng ya Sinai, ha Moshe a ne a nyolile thaba matsatsi ya re ha le tlhorong ya thaba, mme Modimo yena a re ka letsatsi la boraro ba tle ba itukise hobane ke tla theoha ke tle ho bona. Nakong eo Modimo a tlang ka kganya hae ka mahadima le mollo ka kiri ya tshwana nakong yona eno ya re o re ho bona tsebang ke hona, mme ke moo a ileng a hlaba selekane sa lenyalo pakeng tsa hae le bona. Lenyalo le Modimo a ileng a le etsa pakeng tsa Israele, a re bana ke ikgethetse bona, ke itswalletse bona, bana ke setjhaba sa ka, bana ke moratuwa wa ka. Ya ba lenyalo leno ya hlomamiswa mohlang oo, a re o tla phela tje le tje hobane ke nna ya o ntshitseng e kgepeta tlong ya bohlanka hore ke tle ke be Modimo wa hao, wena o tle o be setjhaba sa ka. O re mantswe a hae hape ba profeteng, o re nna ke monna wa hao. Ya bukeng hape ya Hosea ka tsela e tshwanang, o re Hosea nka mosadi yeo wa so tswa o tlo monyale, mme o tlo be le bana le yena, hobane sena ke sesupo sa seo Israel nketsang sona, hoba nna ke le monna wa sona. Empa le boemong bona bono Ezekiele o bontsha hore le ha o le jwalo, le ha ka ba utlwa bohloko a ba qhalakanya, o re ke tla boela ke ba bukeletse hape. Tsatsing la kajeno sabateng ena e halalelang morena ha bua le rona ka ditaba tse kang tsona tsena, o re setjhaba sa ka se ipitsang ka lebitso la ka, sena se fetotseng lebitso, mme se bitswa ka lebitso le leng. Haebe bane ba ka bitswa baleliri, haebe neng bane ba bitswa makgoba a ikgepeta, kajeno lena ba bitswa Israele, hobane ke ditloholo tsa monna ya ileng a mekamekana le Modimo, mme ke ditloholo tsa monna ya ileng a fumana tlhonolofatso Modimo, ke ditloholo tsa monna yo Modimo a ileng a hlaba selekane le yena, ha mmoho le bona bana o hlabile selekane le bona ka madi, o hlabile selekane le bona, mme ke ba hae. Tsatsing la kajeno re sa hopola seo Modimo a ileng a ba etsetsa sona bontate moholo nakong eo ba neng ba le lefelleng, nakong ya matshabeho ha Faro a ne a tla a ba phalletse ka dikoloi tsa dipere, mme a re ha ba tla kgahlanong le bona o ile a phamisa letsoho la hae, mme makalli ba dipere ha mmoho le dipere tsa bona le makoloi ba mmetswa ke lewatle, a re bana ke ikgethetse bona. Dimo o ratile kajeno, o ratile ho bitsa e mong wa ba hae ha fela o ka utlwa dikomelo tsa hae. Modimo o ratile letsatsing la kajeno hore a o fetole ya tlang hore a mmitse eo e leng wa hae. Ke ha fela re ka ra utlwa pitso ya hae, ke ha fela re ka ra utlwa tsatsing la kajeno seo ena se labalabelang ho rona. Letsatsi le leholo re sa le lebeletse leo ka lona baholehua bohle ba tlang ho bitswa, mme ha o fihla bukeng ya Zakaria o re mose ho dinoka tsa Kushe, mose ho dinoka tsa Kushe bao e leng baka ba tla tla, mme ba tla jwalo ba tlisa sehlabelo Jerusalema thabeng ya Sione. Re sa lebelletse letsatsi leno ka tshepo e kgolo, mohlang ono re tla tseba hobane ha bohle ba ileng ba qhalakangwa ba tla kgutla, Mesia re tla boela re mmona. Re tla boela re mmona hobane o tshepisitse, ya re tshepisitseng o ya tshepeha, mme ke le maemong e kang ona ana
ha se le ka thata ha se le jwang empa ke ha fela re ka ra utlwa lentswe la hae hore ke moratuwa wa ka Sirisa moratuwa wa ka moruile le yena moruile re ruane ha le mmatla le tle le pote ho nna ha le mpatla le pote ho yena o tla le nehela nna tsatsing la ka jeno ditaba tsa rona ha se le tse yang kae ke tseno tsa pitso e tlang ho rona re lona ba ratileng morena a ke le bonahaleng ka lerato la lona ho baneng ba hae mme lona be seng ba mohlware wa hae le tla boela le lona ha mmoho le kgorametswa mohlwareng wa hae le tle le fetohe ha mmoho mohlware o le mong mme ha o se o le jwalo le tla be ditholwana ka ha selemo se thwasa makgasi a tla ba teng ha mmoho ka nako e tshwanang taba ena ke selotho seo e leng hore re a se utlwisisa hobane re fuwe mohlala o seng kana ka letho o senang thaka wa ketsahalo tsa tlholeho tsohle tse leng tsa nyadiswa ha re fumane dilahla kapo di tla ka ditlwaelo tse ntjha empa ha mmoho di fumana ditlwaelo ho tla mothapong o le mong dikomelong tseo moshetsa le a fana ka tsona e sa le qale ho mme bohle ba tla tsamaya jwalo o a ba sheba o a ba rata hobane bukeng hape ya diketso o bua ka bona o re bano ha le fihla ho bona ba ditjhaba le tle le ba rute tsena tse nne tseo ba tlamehang ho di ila moshe ba tla mo rutwa disinagogeng ka mehla ha ba fihla le se ba qobelle joko e boima ba feng tsona tsena lebese lona lena hobane ke tsona tse ba tshwanelang nako e tla re ha e fihla ka mehla le matsatsi ba tla tseba moshe mme bona ba tle ba mo mahane ha mmoho le ntlo ya Israele ho nka ha mmoho ho jara joko e le nngwe ba hule ha mmoho joko e le nngwe ho le matshimo e le nngwe tshimo ya moreneng ha re seke ra lahla seo re se filweng tsatsing la kajeno re tshepe re be re tsebe hobane letsatsi le atla mme ha le hole leo nna le wena ka mohau wa morena re tla iphumana ha mmoho Jerusalema ha mmoho ka letsatsi leno le tla kgethwa ke yena boteng ba hae ha mmoho le mahosana ohle a Israele ha mmoho le bohle ba holehua ba qhalakantsweng ha mmoho le baditjhaba bohle ba kopantsweng ba nyadisitsweng mohlwareng ona wa hae thabo e tla ba teng qetellong ha tsohle di se di phethilwe mme morena e se ka kanyetsa hantle a o etsa hantle ra ela hloko seo a se hlokang hore ka tsatsi le leng e se hole empa tsatsi la kajeno o konke qeto pelong ya hao hore o nehelane ka yona o re moratuwa wa ka ke wa ka le yena ke wa ka ha mmoho le ntlo yona ya Israele hobaneng ke bua ka taba ena ke re ntlo ya Israele empa taba ena e bua ka mmui bonngweng e se mmui bongateng ke lebaka leo re fumanang ho hlaha bukeng ya Exodus hape mo ntlo yohle ya Israele e la ha Moshe a qeta ho beha ditaba tsena re tsohle tseo Modimo a di buileng re tla di etsa re tla be re di utlwe rona ha mmoho le bana ba rona mme sena sa etsa hore ntlo ya Israele yohle e fumane e na le boikarabello ba ho etsa jwang na boikarabello ba ho utlwa ba ho etsa seo Modimo a se etsang a re ke tla utlwa ke tla etsa e le hore ngwaneso le yena a tle a utlwe mme ho se ho le jwalo ngwaneso ke mothusitse le yena sena kaofela e se e le kobotata e akaretsang setjhaba sohle sa Israele mme lena e tla ile lentswe le le leng Kriste ha bua bukeng ya Johane kgaolo ya 10
ke kgaolo ya 17 ya buka ya Johane moo Moramotho a reng a ba ke ba be bang jwalo ka ha nna le wena ntate re le bang mona lentswe le leng hobane modimo o mong mme lebitso la hae le lona le leng ha ba bangata o mong lebitso la le leng le ntlo ke le nngwe fela ke ntla Israele yeo ditjhaba tsohle di kgoramelang ho yona ke Abraham a inotshi yeo ditjhaba tsohle di kgomarelang ho yena e seng Augustine e seng Thabang e seng mang ke ka Abrahama ditjhaba tsohle di fumanang lebitso leo ba le bitswang hore bana ke ntlo ya Israele wa ba lata Moramotho ka dikanta tsohle dikoung tsohle wa ba tlisa hore bana ke ba ntlo ya Israele ke bana ba Abrahama ha o se ho le jwalo ho se ho etsahetse jwalo a o ko ballwe ha ga palo ya bona bano a o ke o balwe ha ga bona e le hore mantswe ano a tla phethale a hlahang bukeng ya Johannes kgaolo ya 17 mareng a ke ba be bang jwalo ka ha nna le wena re le bang moya o le mong lentswe le le leng le reng tsohle tseo morena a di buileng re tla di etsa re tla be re di utlwe ha morena a ke a le hlonolofatse a letse hantle sabateng ya hae halalelang a le ruise molemo o sa feleng jwale le ka ho sa inkae amen. Wa Sesotho Sermons and Programs dumelle ke kope tshwarelo ka tabanyana tse tsa setekhniki jwale tse le ntsa be se di kgaola moreri hang fela ha qeta mme ke kena mona hore fela ke re ruri re a leboha ka ditaba tse matla tse moreri ya di behileng mme jwalo ka mehla ke mpe ke kwale ditaba tsena ka hore ke lebohe moifo wa Sesotho Sermons and Programs ka ho etsa hore tshebeletso ya kajeno ya mona marangrang e tle e atlehe. Ntate Thapelo le Tete, Ntate Seiswa Mokuriti, Ntate Moribe le Thapa, mme nna ke ntse ke le kwa ntlane Molefi, mme ke tla etsa thapelo e kwalang. Hopola hore latela leqepheng la rona la Facebook le kanaleng ya rona ya YouTube, mme dipotso dikopo tsa thapelo le tsona tswela pele hore o di behe ha di le teng, mme re lebohile haholo. Ke etsa thapelo ntate Modimo re lebohile haholo ka bosebeletsi ba mohlanka wa hao, mme ntate re kopa o mo hlonolofatse tshebeletso ena o itshetse o le ba pele mme hole Modimo wa rona le bohle sabateng sena sa hao se halalelang ka Christ Jesu re a rapela amen. Re a leboha.